Pathepi alam ke lahelo don marli atum. Lapu-an ajak keding dak Karbi Anglong nangkachari bom abang ke ethe akesung ethe. La ethe ajoine pensi ilitum kevirang pusi neli matha. La ethe ajoine kopilo pulo tangte, la ningkan 70 Karbi Anglong kachari atum. Labangso alongri ahemphu komatlo pu la jong ahedet. Alamthe chinilo di. Longri longpat ahemphu komatlo pu jong ahedet. Kedamtang nangkachari atum an seta dak ke kopi pima avarsai kedo anta longthek bang alinglo pu bang jo. Nangha Hojai Lumding asor ta nangchuthidun thekte vangnon. Di alam hedi. Ha Bihar kodane asor ta nangchuthidun thekte vangnon dak. Ma dak keron ke bak abang ke phlakthedet. Konane konane ke phlak dak dunai, dak bang phlakthedet. Longri longpat ahemphu kali ma kalang ma bang phlakthedet. Nangkephlakthu abang ke kopilo, dak bang parlin. Nangkephlakthu abang ke nang Karbi sita nang jongsi BJP kalite nang sang longle. Labang nangphlakthu dak. Nang keche kebe sita nang bang BJP pute nang bang sang longthuji. Labang nangphlakthu dak. Sita longri longpat ahemphu komatlo pu kacharju ahut bang lata phlakthuthudet. Kephlak veng nang idiam bang phlakthedet. Dak helo don marli atum ilitum kevir irang abang ke. Lasi ningkan 70 sose lapu-an Karbi Anglong nangkachari ke ilitum ke apatta longlong longlele bang konat mana atum longbomlo. Ilitum aboreng avarsai longlong longlele bang atum bang longbomlo. Ilitum arat atum bang tovar longlong longlele. Sita haladak non het jonghur kechodut hala PGR VGR pu nelitum arong adung matlo. La Kopili aroi adung matlo. 10,000 sose akeche kebe atum ha Bihar UP pen dak aron de pen kedo adim. Ladak ke monit monor ke aphilo hem rit anta kim longle. Chelong chainong kedo nangji adimlo. Halaso adim along abang ke tovar lethu don marli atum. Karbi atum abang ke itum chi-irdunlo Rongkimi. Hadak akeche atum abang chi-irthulo Purana Bosti tanglo. Ilitum abang komantu ne pen kedobom atum ke Rongkimi pu irbomlang. Halatum ke Purana Bosti, non het kevang atum ke bang Purana Bosti. Rongban dak bang chi-irlo. Haladak ke tovar kelele ke aphi alam tovar le-et si chehelat-et si non keheno thusi non kaselam thulo. Ladak ke non neli phone chelo-i pu ha hem pen sang nanglo dun do ha Diphu lerok ten nasi thon nam na pu non than dun nangji neli phone call thai dale yo. Asang na tong le ini ha hem nong chele ini nane chine. Setame halaso a PGR pu alongle along ke monit ta hem kim longle. Nangli pen neli ta dodam longle pu adim along abang ke keche atum abang ke dothulong mobile atovar ta ahem achatai alongsi ithutan. Te longri longpat ahemphu atum abang ke phone ana chingki athai ave set. Ha hong pen kevang atum abang ke ahem achatai alongsi mobile tovar do. Lahelo ma Karbi Anglong achari ke. Kechokche kelele ke theklong-et don marli atum, itum emek athengno si do-et. Iphan nangkedong, nangkisi, nangkachenek, nangkahulu ke theklong-et. Charju jok apot itum. Setame konatlo kelet ke, kelet ke don marli atum vote kejok along anvet. Ilitum kachematha ke lapu jokplok anvet le, berdam tet chot le kopilo, kanahok ke pu. Alam abang ke pu chepholok chechulok le den mati ho. Lapu dak, lapu Dumphu along pu. Di, la pidong amir lo keber pen pu tan virpit pu kali den mati ho. Amatsi theklong le den emek pen. Di, men men cherap lo kalidet mati. Ahokpet ke pudum along keber damlo pulo tangte. Hala pu abang ke Tuliram Ronghang ke hai nangarjap tangpo. Halangli kaningje-i abang ke kali. Keche kebe atum seta dak kevang. Ningkan ingkoi thomkep atum aphan ta patta abang pime. Di, kopi ajoine lo? Ilitum keber ajoine lo ke di? Ilitum ber phlep si alangli karjap hailo ke. Karjap unlo ke. Lasi vote ke anam so dak, ke dak helo don marli atum. Lake ber kechokche lo tangte ningkan pho. Ningkan pho ke ilitum laring tung ong ta larun elo, kesung keboi ke lake chechak bom ta dolo. Ni ephong ber phlep, ningkan pho chechak lun. Pho phrat. Puthot bang thulipo, ningkan pho aphi. election pu vanglipo. Konane pudum pulong ber thudet, nangpho thuprat ningkan pho. Ningkan pho aphi vangthulipo, konane ripang along bertet. Lason athak nangkepho thu abangke. Lasi mohet athan-etlo, dak national party lapen local party puke neli thihek pen thanji lahelo. National party puke donmarli atum.